Werne Deutsch. Merheba hevalên hêja. Bi dersekî nû dîsa ez li pêş berî we me. Dersa me ya îro bi deh peyvan Almanî hînbûn e. Gelo peyvê me çi ne? Zehn Wörter auf Deutsch. Die Stimmung rewşa giyanî. Vermeiden birandin, plötzlich ji nişkeva yan jî di cih de. Sich wundern şaşbûn, verändern guherandin, gelingen serkeftin, der Vorschlag pêşniyar, pêşniyarî, ablehnen înkarkirin, der Einfluss bandor, beobachten bala xwe dayîn. Belê çîroka me jî ev e. Me di vî çîrokê de van peyvan bikar aniye. Die Stimmung im Büro war schlecht. Dibê rewşa giyanî ya hundirê biro xirab bû, nexweş bûye. Also versuchte Tom, ji ber wî Tom hewl da Streit zu vermeiden, ji gengeşiyê gengeşiyê bibire, ji gengeşiyê xwe dûr bide. Plötzlich kam sein Chef herein und machte einen neuen Vorschlag. Ji nişkeve şef hat hundir, xwediyê kar hat hundir, hatibû hundir und û einen neuen Vorschlag machte einen neuen Vorschlag. Vorschlag çi bû? Pêşniyarî. Pêşniyariyek pêşniyarek pêşniyariyek çêkiribû. Tom war überrascht und konnte sich nicht erklären. Tom überrascht çi ye van? Überrascht matmayî mabû und konnte sich nicht erklären û nikaribû viya vebêjîne. Bîne ziman. Warum sich alles so schnell verändert hatte. Çima her tişt wisa zû wisa zû guherî bû. Zuerst wollte er den Vorschlag ablehnen. Serî de serî de dixwast xwastibû ku pêşniyariyê înkar bike. Aber dann dachte er nach. Lê belê lê belê dûrê fikirî bû. Er bemerkte ew ferq kir ku dass er mit etwas Geduld und Mut das Projekt wirklich gelingen konnte, könnte. Ferq kir ku bi hin tişt re sebir û wêrek gava însan bi sebir û wêrek be ê çi be ew tişt serkeftî bibe. Später sah er dûre nihêrte wie sein Chef wekî şef ihn stolz beobachte. Şef şef bi serbilindî li wî dinêrte. Ein Moment, der großen Einfluss auf ihn hatte. Di wî esnayê de şef bi serbilindî rê dinêrte. Ev bandorek mezin li ser wî kiribû. Belê hevalno. Dersa me ya îro jî niha jî bi vî hawayî bû. Heke kerema xwe re pêl ecibandinê bikin û hin şîroveyan bikin û bişopînin. Ez ê kêfxweş bim. Bi dersekî din ê bimînin bi xêr û xweşî de bi xatirê we.